Manderangan join ka·aoni sakgni mandeko sponsor ka·aha. Ua manderang an·tangtangni bank account-ko an·tangni ID-o gapatbo. An·tang changjagenchim ong·oba an·tangni senior-na ba an·tangni sponsor-na on·emingna gapatchina aganbo. Uamangni advice-ko ra·eming an·tangba gapataibo mamung ong·ja skie jol·a gita. Ba mistake ong·nasa nangjamo, mistake ong·nasa nangja, maiba mistake donggenchim ong·ode. An·tangaride dakdranabe sing·chengbo mo, uiatchengbo, manede sing·e advice-ko ra·chengbo. Unode nambata maina mistake ong·jokode salbri salbongarangde sengna nangaigen, ok, rejection-ko re·bana gita unosa aro gapataina nangaigen mo. Unigimin maiba mistake ong·atjana gita sing·chengemingna saniba advice-rangko ra·chengemingna an·tang gapatoba mamung problem-de dongjawa skie jol·a gita. Aro unbaksana ian ong·amo. Da·o bang·bata student-rangan donga. Ian school-o, college-o. An·tangtangni college-rangko re·eba, college-rangchi re·angeba ia kamko part time business gita ka·giparang bang·en donga. Uarangna baita nambijani mo. Jekai part time job ka·na re·angengchimode bang·e somaiko on·na gita nanggenokchim. Jekai kanta 4, kanta 6-rangde somai on·na nanggenokchim. Unode poraina bisongan somaian dongjokchim. Indiba ia business-o kanta 1 ba kanta 2-rang salo, kanta 1-ba nangja, adha kanta ba kanta 1-rangni gisepo somai on·eba antio komibioba da·ode mo, mitamrangde 2000 ba 3000-rang cha·giparang donga antisao. Mai namjanike ong·ode. An·tangni poraianioba bandike pocket money gitaba parents-ni bi·na gita nangjajok. An·tangan an·tangko survive ka·na gita man·engjok. Baita namjani parents-naba proud feel ka·aniba. Mainanoba angni degipade an·tangni kamaichi, an·tangni income-chi poraienga ine agangenchim ong·ode, gipinrangna agangenchim ong·ode, parents-naba proud feel ong·aniba. Unigimin je student-rangachim ia an·tangni college-rangko re·joljoleba ia business-ko ka·engachim, krenge ka·bo, na·sima an·tangni parents-chi tangka bi·na nangjana gita, aro parents-naba proud feel ka·aniko ra·babo. Mitela sakantikon.